Papa? Oh, papa mo na eh. Istorya ba si papa mo, papa? Ari ko, Victorias? Rico. Rico, Victorias? Victorias? Torias. Yes. Torias. Istorya si papa? Bukan Marissa gitu. Hindi naman Marissa. Sit down na tayo, sit down. Papa. Hindi niya ah. Papa. Swimming ko karon. Swimming. Swimming. Nickel. Come on. Papa. Nickel. Papa, kalbo. Kalbo. Kalbo si Papa. Bye-bye na Papa. Bye-bye. Come on. Bye-bye na. Papa. Bye-bye. Yan muna kay Lolo. Tut. Toot. Toot. Come on. Toot. Toot. Sige na. Three. Happy. Eh, kita ka Jollibee to? Jollibee? Ano ka mo ni Jollibee? French fries? French fries? Ah, French fries. Ikaw ang mag French fries sa Jollibee? Inom Coke. Tababla. No. Talo na. Sa Jollibee? Jollibee ka ng kadto? Di nang Jollibee. Matol ka kanil. Ah, French fries? Di nang Jollibee. Di nang Jollibee ko, no? Diin? Hello ka Jollibee, hello? Hello Jollibee. Tut. Hello Papa. Kalbo. Papa, kalbo. Kalbo. Ah. Tut, tut, tut. Jump. Tut. Slipper mo sa shop? Ito mo slipper sa damo bravo. Hello. Ate mo slipper siya ko may iba na to. Tut mo ko na. Tut.